Awas ya. Nah. Harusnya santai bae main tadi. Itu agak ngotot dikit. Minum kan? Minggu, malam minggu tadi main tengah. Apa kan ate tu? Aku ngadu. Ini cara mengcokin. Nah, ya, mulai main berteknik gitu. Mary ini cuma tak ada. Dia lah yang hidup main. Ayo. Coba itu tadi kamera dulu ya. Ah, itu banting itu. Mati. Bola mancing itu datar. Ada buntu itu belum masuk. Aku kan baru variasi. Cara diri tu pasti gitu lah. Dia lah berisi pukulan yang main gitu. Ngasah mental tu lebih. Main lagi. Gara-gara nang tanding. Iya, kan. Bola tu lama main jam 1 baru main. Iya. Kan putar dulu, putar. Dia kan belum hidup. Aku lagi habis ini. Iya, rapi tu. Pengaturan bola rapi. Badan itu dia pas ngangkat. Jadi nak dipukul keras, maju bola itu. Oke. Oh, kan itu Ricky. Dia tu dia dipakai. Ada Rexy ya. Ada nyuruh ke situ, aku kerusuhan. Hah? Kamu kan nak minum batal kan? Ah. Nak pakai yang baru tu kan? Iya. Nah, sehingga jadi Aku tahu ya. Libur hari ini libur. Baru motor tapi hari kamu. Iya tahu. Gimana kamu? Mana ya kamu masuk simpang sih ini? Di simpang. Kami dari itu berarti dari Ya, dari sedikit masuk dikit. Iya, nak ngiri kan? Iya. Iya, tahu. Kami dari anu tu, dari apa? Dari Madang. Ya, gitu. Kan ada juga yang main di Madang kan? Iya, iya. Jadi itu kamu ngirim, kamu ngirim gratis loh pendaftaran. Pengen juga. Ih, ngapain lagi? Tapi tambah dulu. Putra, Putra, Putra dengan itu. Putra dengan Putra. Iya, dengan Aziz. Ketemu Satria. Satria ini. Ajar, sini nanti. Kami dia tuh, serius nunggu. Ajar, ajar ya. Iya, iya, biasa ya, ya, gitu. Aku dari ngancing-ngancing budak gua nih, ayak ngotot pasangan aku. Aku lemak lah, pasangan tak kian deh, udah salah. Jadi dikit nanti, dikit gol gila. Oh, iya, biar lah itu, kan kali. Tembak terus, Bang, aku lah. Yang pertama kali dulu juga kan dulu, Bang, mana? Jadi, ya, itu yang penting lah. Iya, kan, musuh. Ditanya, itu jelas juga. Iya, gitu, dari kami juga itu, dari kita. Di baju hitam. Oh, iya, iya, iya. Itu baju hitam. Menang ini minta maju. Tahu Rafi, tahu Rafi? Tahu. Bisa Rafi. Ajar, ajar pegawai itu, ajar dengan bangsa, ical. Nah, kasih dengan Oh iya, ada. Iya, kaji bagus itu. Kami dari situ lah, kami yang ngukur, aku bingung ya, berpikir pas pertama kali. Oh, itu aku ngajak tahu sama dulu. Ngajak tahu. Ngajak Agung baik, gitu. Ngajak Agung. Agung galak, aku tadi urung, kau cerita. Jadi dia ngajak Soma. Ngajak Soma. Aku telepon lagi aku ni, "Oh, kau tu lagi." Iyo, nyo dengan Somad aku. Aku lagi, lagi, lagi dia. Weh, tu kan. Kan kita motor gitu. Sama tu, kita memang endo, empat kan. Ngajak siapa gitu? Ngajak Denny, yo, yo. Galak pulo Denny, yo. Ngajak Denny, dengan Denny. Ini kami datang ke Palembang, suruh main dulu. Main nian di orang. Sampai juga, mana main tadi orang. Ya, mungkin lah. Cuma nak naruh hiburan. Dia kali main. Kan jalan aja. Jambi sudah. Kurang empat kau. Bukan ngajak. Ya. Kita ada empat ni. Ajak kan tahu dengan aku dengan Soma. Paling gitu, dengan aku dengan Soma. Mulainya tahu dah. Tahu gitu. Masukin aja Andri main. Tuh ini. Kita, kita. Udah, kan. Ibaratnya tuh, interview tuh, jangan tak interview sama tim yang lain. Kasih, kasih, tinggal main. Tapi jadi bangsa dia. Ngapa? Lalu ngapa? Tahu, di bapaknya ngomong ke satu lagi. Jadi pindah ke anu, KTP dia pindah ke anu. Dalam hati aku, aku tadi langsung. Ini ijazah dia. Memang harus mau itu kamu sponsor atau turnamen, turnamen ini untuk ada bos ya. Ini melu anu. Anu, Om Lemak Salim. Ada itu turnamen. Nak ngirim. Ndak, bos, begawe. Enggak. Di atas manajer. Manajernya manajer baru. Manajer lama tapi masih jalan. Dia kan tak nangkep dia itu. Kadang seminggu itu 2 hari. Datang-datang ternyata mulai. Ya, ya. Ada seorang yang kawan saya. Ada seorang kawan saya ngomong itu masuk otak. Iya. Neman dia pergi bola-bola. Iya, ketaup ya. Lah. Untung diri kena siap ya. Kenapa kau tarik? Udah ditarik gitu. Benyor kan. Ditarik itu kan? Iya, ditarik. Benyor kan ke depan. Ngepres, ngepres ke depan. Jam berapa? Dari mana jam berapa? Apa? Pram. Kalau lihat jadwal di apa? Enggak ada. Dia bang, dia tak ada balik. Oh. Termasuk aja. Angkut gawe. Iya. Terus ngomong nak main gitu. Out. Yuk, yuk, yuk. Ayo sengal yuk. Patut yuk. Sengal. Bagus itu ya, bilang sengal. Yuk, main bacil. kelas B. Tidak, orang ini, yo. Pulang pun, dia main kita. Pulang menang, kau pulang. Gitu bagus sih, itu orang main. Pertama tuh dia. Iya. Cuma iya. Dia main. Main sekali balik. Aku punya mati main. Iya, kalau hidup ya. Kalau tak, apa mati dia? Aku yang tadi pernah main. Kami ajak main. Kami ajak main. Dia dengan apa ya? Dengan orang mana? Tadi ke dia terus. Tipis, tipis. Hai. Tahu kau. Iya. Orang tua, kamu mandi. Iya. Sampai ngamik gitu. Tapi ini aku ketawa lagi tadi. Udah balik ya? Iya. Virus nyerang kayak gitu. Iya. Hingga jaipong tadi tu. Apa boleh? Kenapa begitu? Kalau kontrol gimana? Kalau bikin terlalu keras. Nah, kan? Oh, Bang. Monyor, monyor. Oh, jauh dah. Dah biasa, dah biasa, biarlah. Nah, itu tadi ya. Oh, oh, tahu. Nah, dah, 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 dah. Duduk, baik, beri air. Ada enggak, baik? Tak usah lah. Nah. Dia nak balik. Oh. Apa, Mujo tu nak balik? Balik, kan. Apa? Rindu. Balik. Ini ngolek ya. Nah, iya. Nah, iya, balik mau makan lagi. Jadi kamu tadi di. Iya. Panas. Iya, benar. Ada murah. Ya, murah. Yang mana makan? Main di mana? Mana? Ya. Di itu. Marsito. Di mana? Marsito. Di mana itu? Di Kenter. Kenter? Iya. Kan tahu. Aku tak tahu, aku memang bangkai. Tapi aku. Ada Kenter. Tadi di Leon, ini mana? Keliling lah. Oh, kuat pisan. Gila, Lin. Bukan di Sako, tuh kita ini. Enak semua, Sako. Tempat kita kemarin. Nih loh, Bang. Nih, aku ngantar kan tuh. Aku tak ada main lagi itu. Oh iya, Bang. Mobil baru. Minggu. Iyalah, mapnya tuh lini. Map jalan. Yo. Kita terpancal. Putar-putar ya di lini itu. Oh, apa itu tangan? Aku lebih cepat gitu, jadi tangan dah lemak gitu. Nah, boleh ada aku boleh. Ada lagi. Ada tanya terus. Nanya dia aku terus. Main lagi. Hah? Main lagi. Baru sekali main. Apa? Sekali aku lari. Emang di